Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kepeikeu zie 30 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge chuna ting ge tingsiabe ziegene school leisiki ramme leine ze hezie kechum ne hangge kamto ra de lei ze Manipur gu government ne rangba gai de lei. Zai Manipur ge chuna ting ge tingsiabe ziegene hezie kechum ne government gu du, private gu du, college zai school leisiki ramme leine ze nzenai kepeikeu zie 29 sum mai gene chu ze nchunai kepeikeu zie 31 ri mai riak kechangbe kamto ra de lei ze Manipur Education gu Directorate ne rangba gai de lei. Zaine North East State Assam ge Sivasagar District gu MLA, zaine Raijor Dal pungpatbepeu Akhil Gogoi ne Assam ge regional parties ndaikie lameime ze pebau kat tew ze pungpat ke lei ze kû gai de lei. Akhil Gogoi ne sa ze Assam ge regional parties ndaikie lamei wangherua ze pebau kat tew ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Dezaine regional parties Assam ge peranchi ze bam ra hangge. Zaine North East State Nagaland Wokha District ge hedui dang nggua gaibe Doyang Dams ge keu gu kaidime mina hangna gu kechaipum Nagaland NDRF menai SDRF me ne nzenai sum mai ge peube tâtewbe gene chuna hangkat gu kechaipum mâ ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai sum mai ge hegî nchat mengeu riak kechangbe peube tâtew de lei, leuse du penui mi ngau ta dibe ziegene sau gai di de lei. Zai nemai bamai tingchua ge mina hangkat gu kechaipum chi Wokha District Doyang Dams hedui dang ngguabe ge keu keu kaidibe gu kechaipum ze peu ndua dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge ngkeumerua dei mak ra hangge peting di pa kaibe tingnaimikpui World No Tobacco Day kepeikeu hezie 31 mai ge de lei. Zai World No Tobacco Day Nagaland ge school leisiki ramme leine ge observe tew ra hangge Nagaland gu State Tobacco Control Cell me ne rang gai ze la lei. Zaine kedeirei ge ngkeumerua dei mak ra hangge tingnaimikpui chî bam ra hangge dibe kaibe tingnaimikpui World No Tobacco Day kepeikeu hezie 31 mai ge kedeirei school leisikibe bam kecham cham ge student leisiname ramme je peting pehî kecheîne leuse du chakpat kai ze program tei gai lau ze United Nation me ne pebau pungpatbe World Health Organization, WHO me ne du rang gai lei ze kacheu de lei. Zai kepeikeu hezie 31 tingkum sangne kedeirei ge ngkeu dei mak ra hangge tingnaimikpui dipat kaibe tingnaimikpui World No Tobacco Day ge school leisiki ramme ge school leisiname ramme rally du bam bam de lei. Zaine North East State Manipur ge tingrui ze hedui naibe gene lungkahereume ramme je nripatbe ta ze tew ze la lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh gu constituency Heingang Assembly Constituency ge hedui naibe gene lungkahereume tingrui ze mina haina ze hang ngkaime je Manipur Fire Services menai State Disaster Response Force, SDRF me ne nripat kai de lei ze sa lei. Zaine Manipur Imphal Valley ngkime kiebe bam pekam tenaibe bam ge lungbe bam ge tingrui ze hedui naibe ziegene rescue team me ne rescue operation pebam kecham cham ge tew ze la lei. Zai Assam Rifles sipaime ramme ne du hedui nei point ramme tei lu ze tingrui ze hedui naibe gene lungkahereume ramme je nripatbe ta ze tew de lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur Imphal Valley ngkime kiebe bam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename ramme gekie ze penui ki ge du bam dau lak ti ze relief camp ge du misongga ze chuna la lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge anui Zeme ram Nsong Village Baptist Church Youth Department me bau ne tettibe kepeikeu zie 27 mai ge Asalu Baptist Church ge preaching ngkeu lu ze tingrui namni ze penui ram tat dai chilak ti ze chuna bam hang dibe hezie kechum ne chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui bam ramme mâ du kenambe ga ze tat dai chi le ra hangge kelum gai ha ra hangge lunei ze kiam gai ze la lei. Zaine Myanmar kedei ge nzenai kepeikeu zie 29 sum mai ge getei peranchibe magnitude 5.6 wangbe gene North East State Assam Guwahati City ge du deitau de lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze Myanmar kedei ge nzenai sum mai ge getei peranchibe magnitude 5.6 wangbe ze Myanmar benai Indiaram Manipur border ge lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge pesuangka ge tingrui desak keu zai tingkai guibe gene lungkahereume kelak chang kat ze 500 peireime ze European Union, EU me ne kangngabe kecharangkâng 2,50,000 euros, Indiame gu rangkâng gene dina 2.26 crores pei gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai European Union, EUme ne kecharangkâng 2.5 lakhs euros nga rabe ze Manipur ge kahereube kakge wang ze tingruibe gene, desakkeube gene zai tingkaiguibe gene mâ mâ tew nsia ndibe ramme lu dai chî le ra hangge, zaine penui ki tew nsia ndibe ramme ze teleu nsap dai chî le ra hangge lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge pesuangka tat tibe kepeikeu hezie 5 mai ge natri tingkai chibe guiwangbe gene district pebâm kechâm châm district 16 ge ziemmename bambe heki infrastructure project ramme kechâm châmbe zaine helu tâtewme ramme ne helu tew nsap kaibe tew nsia ndibe ramme ze pelane 48,000 peirei la lei ze kacheu lei. Zai India Meteorological Department, IMDme ne sa ze Kerala ge namai tat hangbe zie 3 medai ne lungge tingsia gu lei ze kacheu de lei. IMDme ne sa ze Kerala State ge tingrui nchi chang ze rui gu lei ze kacheu de lei nchat kak 48 lungge. Zai Kerala pebâm kechâm châm ge tingsia gu lei ze kacheu de lei ncheukeu zie 1 riak kechangbe. Zai Bihar Jamui District ge getheiliame teacher penui tatew performance i makbe ziegene penui hi salary cut tew to ni lei ze kacheu de lei. Education Department officialsme ne num mak luisuibe gene school leisiki ramme ge pie wang de lei ze kacheu de lei. Zai chige school leisiki gekie ge getheiliame teacherme wang mak lei ze kacheu de lei gethei ra hangge. Zai Indigo neilimbe ge mpuimi gu rezie bambe Indigome ne sa ze mpuimi Indigo neilimbe ge tebeitewbe ge penui bam sia ze penui bam keli gu lei ze mpuimi taige penui ne ntau ra hangge kelâng dina penui je lun gu lei ze kacheu de lei. Sam ne sam mpuimi Indigo neilimbe gene tat ra hangge ticket cut tew lu ze chu ze neilimbe ge pe gu ticket bam ze mpeumi taige dau di ze pa ne ntau gai lak ze mpuimi taige pie lu ze chige ntau gu lei dizai na pechu pa ne pebâm kakelângbe ge ze lun gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Delhi ge, Delhi gu government ne langpat kaibe kahechibe chuna ting ge Delhi ge lum ze hedui kahereube ziegene hedui yibe ne gari huibe ngau lei dizai na kecharangkâng 2000 nzua ra hangge kaikeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Rafah ge Palestinianme penui ki ngga ze nseukuame bam ge Israelme ne air strike tewbe gene Palestinianme hang 45me chai dibe ziegene protest tewme ramme ne penui ra ta ze Mexico City ge Israelme gu embassy hemi ne ruto ndi lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kepeikeu zie 30 tingkum 2024, bamai tehegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.